Yiem naaiv mingh nor mbuo mangc deix taux wuov fiem-fingx nyei jauv. Fiem-fingx fai janx waac heuc attitudes oc. Yiem naaiv mingh mbuo longc deix ziangh hoc mangc deix taux mv deix jauv oc, gorngv taux Tin-Hungh a'hneiv nyei fiem-fingx. Naaiv ih hnoi gorngv taux yietc nyungc hnangv. Yietc nyungc fiem-fingx dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo mangc naaiv oc, maaih mienh nyei maaih janx nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Yiem naaiv Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc oc. Janx nyei mbuo ganh doqc. Mbuo daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. O Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih duqv juangc jienv zoux leiz-baaix taux norm ziangh hoc. Ih zanc yie mbuo mangc Ziouv nyei waac yiem naaiv dongh haaix nyungc yie mbuo haih zoux nyei bun Tin-Hungh a'hneiv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo oc Ziouv aac. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Nor yie mangc taux deix wuov mbuo gorngv taux zoux bun Tin-Hungh a'hneiv fiem-fingx oc, bun Tin-Hungh a'hneiv fiem-fingx. Se gorngv mbuo mangc taux hmuangv doic, mbuo mangc taux hmuangv doic se gorngv mbuo zoux die zoux maa liuz, mbuo fu'jueiv naaic ziangh horngh mbuangz waac nor zoux bun domh mienh a'hneiv zeiv. Se gorngv fu'jueiv naaic mv muangx waac mv ziangh horngh nor zoux bun domh mienh nzauh kouv oc, maaih sic maaih mv horpc nyei jauv cuotv yiem mbu'ndongx. Mv baac se gorngv haaix norm hmuangv doic, ninh maaih dorn maaih sieqv, liuz ninh mbuo fu'jueiv naaic dorh hleix, muangx waac, tongx nimc domh mienh, mbuo gorngv benx wuov kuv fu'jueiv oc, zoux bun domh mienh maaih njien-youh orn-lorqc zeiz haah, bun domh mienh a'hneiv. Se gorngv hnangv mbuo mangc taux haaix norm deic-bung oc, haaix norm deic-bung wuov maaih wuov hungh diex fai maaih hungh gunv nyei deic-bung wuov. Se gorngv norm deic-bung naaic ninh mbuo nyei baeqc fingx naaic muangx waac, baeqc fingx ziangh horngh muangx waac, zoux cuotv banh zeic, naaiv zoux bun m'dauh hungh naaic ninh a'hneiv zeiv. Mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, Meigaa nor mbuo mv maaih hungh nyei, mv zeiz king wuov oc. Mv baac yiem ganh norm deic-bung wuov maaih deix ninh mbuo maaih hungh nyei. Hungh naaic benx norm deic-bung naaic benx wuov ninh nyei, benx ninh nyei. Liuz haaix dauh yiem norm deic-bung naaic benx ninh nyei baeqc fingx. Mv zeiz mbuo nyei oc, benx hungh nyei hnangv nor nyei. Mbuo yiem norm deic-bung naaic mbuo yiem ninh nyei ndau, yiem ninh nyei ndau, ninh ndau-beih, benx ninh nyei baeqc fingx. Se gorngv norm deic-bung nyei baeqc fingx naaic muangx jienv ninh nyei waac, yiem ziangh zoux, dauh hungh a'hneiv. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, se gorngv maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv ni. Mbuo mv maaih sienx fim oc, nor mbuo mv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Ih hnoi mbuo gorngv taux naaiv i nyungc jauv oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux sienx fim caux sienx, janx waac heuc faith and trust. Yiem naaiv mangc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx dingc naaic Tin-Hungh naaic za'gengh maaih nyei. Ei naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, liuz sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Da'yietv naaic mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh naaic ninh za'gengh maaih nyei, ninh yiem nyei. Zinh ndaangc, ih hnoi, nqa'haav hingv, Tin-Hungh daaih yiem jienv nyei. Maaih nyungc sienx fim oc. Hnangv mbuo mangc wuov Lomaa Sou wuov, Lomaa Sou wuov, 20 yiemc wuov gu'ndiev nqanx wuov ninh gorngv taux, mbuo mangc buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc hiuv duqv Tin-Hungh ni. Mangc Tin-Hungh zeix nyei daaih ga'naaiv, mbuo ziouc hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc, heuc mbuo mangc wuov lungh oc, mangc lungh zaangc. Mbuo mangc taux ndo wuov nyei, yiem guaic lungh, yiem wuov ndaamv-lungh, caux yiem ndau-beih fai yiem kuaaiv nyei. Se gorngv mbuo longx-longx samx mangc mv deix nor, mbuo hiuv duqv naaic Tin-Hungh naaic za'gengh maaih nyei nyei. Tin-Hungh za'gengh maaih nyei, ninh yiem jienv nyei. Ninh naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mv dongh mv nyungc sienx fim nyei. Mbuo mv zeiz gorngv ndo wuov, mv dingc oc, Tin-Hungh za'gengh maaih fai mv maaih ni naaic, nyungc naaic mbungh mbienv. Janx waac heuc ndo wuov doubt oc, mbuo cai jienv nyei. Mbuo Ging-Sou gorngv taux, se gorngv mbuo mangc lungh, ndaamv-lungh, mangc naaiv baamh gen yietc zungv Tin-Hungh zeix daaih nyei oc, mangc mbong, mangc ndau-baengh, mangc koiv, mangc nyungc-nyungc gaeng-zuangx liuz aeqv, mbuo dingc hnyouv gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv nor, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mv zeiz? Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc, yiem wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc wuov, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Liuz se gorngv mbuo mangc Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 19 zaang da'yietv yiemc gorngv taux lungh zaangc zunh, lungh zunh yangh Tin-Hungh nyei njang-laangc ni, Tin-Hungh njang-laangc, Tin-Hungh njang-laangc yiem lungh oc, benx wuov God's glory. Mbuo mangc mv deix wuov, yietc zungv naaic Tin-Hungh zeix daaih naaic ninh biux mengh taux Tin-Hungh naaic zien maaih nyei nyei. Zien maaih Tin-Hungh ninh yiem nyei. Naaiv mbuo gorngv taux, ih hnoi mbuo gorngv taux naaiv mbuo sienx Tin-Hungh za'gengh maaih Tin-Hungh yiem, yietc nyungc dongh bun Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv mbuo sienx deix mv sienx deix, Tin-Hungh mv haih buatc mbuo puix duqv benx ninh a'hneiv, benx dauh kuv fu'jueiv oc. Dongh naaiv liuz mbuo yaac buatc naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem Singx Nzung Sou 14 zaang da'yietv gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv mv maaih Tin-Hungh lorqc ni. Ei naaiv Ging-Sou nor, se gorngv mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, mv deix mienh ei Ging-Sou gorngv nor, ndau wuov naaic benx mienh hngongx mienh. Janx nyei, janx waac ninh gorngv fool, fool naaic se ga'naaiv hngongx nyei. Se gorngv meih benx mienh guai mienh fai mienh maaih cong-mengh nyei mienh nor, meih samx, meih corngh, meih mangc yiem naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc naaiv, ninh biux mengh naaic Tin-Hungh naaic za'gengh maaih nyei, yiem nyei. Hnangv janx waac gorngv, Tin-Hungh yiem nyei orqc, existence of God, ninh za'gengh maaih nyei, it's real and present. Mbuo maaih nyungc sienx fim nor, naaiv benx yietc nyungc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Ging-Sou maaih camv gorngv taux sienx fim nyei jauv, sienx fim caux gengh sienx nyei nyungc. Mbuo mangc taux da'nyeic oc, da'nyeic gorngv taux, mbuo gorngv deix, ih ndorm mbuo gorngv da'nyeic gauh camv deix. Da'yietv naaic bun mbuo hiuv dingc oc, mbuo sienx nyei mienh, mbuo mv zeiz ndo wuov sienx daaih cai fai hnangv nor, mv baac za'gengh sienx dingc Tin-Hungh naaic zien maaih ninh yiem jienv nyei oc. Zinh ndaangc, ih zanc, nqa'haav hingv Tin-Hungh mv tiuv, mv goiv yienc. Ih ndorm mbuo mangc Ging-Sou, mv baac Ging-Sou maaih dengv taux Tin-Hungh naaic ninh hlo jiex nyei, nernh jiex, henv jiex, mv maaih haaix nyungc jiex ndaangc Tin-Hungh oc. Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh naaic ninh hiuv nzengc oc, ninh hiuv nzengc. Mbuo yiem hnyouv ndo jiex dorngx naaic Tin-Hungh zuqc hiuv nyei. Tin-Hungh buatc nzengc. Mbuo mv haih gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh nyei. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh buatc wuov dauh mienh yiem haav caux deix sieqv dorn gorngv waac maiv maeqc. Ninh mv oix mingh nduov nyauv zuqc ninh mbuo. Ninh seix mangc gaax daaih lov, dangh ninh nzuonx mingh ninh korv daaih lov, meih yiem haaix naaic? O, yie yiem biauv naaic. Meih haaix nor jangx yiem maengc maiv maengc, zaqc haih nzuonx taux biauv naaic, benx mingh mv duqv. Baamh mienh mbuo haih gorngv-baeqc nyei, mv baac dauh mienh ninh gorngv-baeqc mv duqv, ninh buatc meih nyei oc. Mv baac ninh gorngv-baeqc, ninh laaic duqv nduov mienh mv buatc ninh. Tin-Hungh naaic ninh mangc buatc meih yiem haaix zoux haaix nyungc ni. Tin-Hungh hiuv nzengc oc. Caux Tin-Hungh yaac yiem norm dorngx nor, zeiz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh naaic yiem norm dorngx duqv nyei. Mbuo baamh mienh nor, ih zanc mbuo yiem naaiv, mbuo yiem naaiv hnangv oc. Mbuo mv haih yiem ganh norm dorngx. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh haih yiem duqv norm dorngx nyei. Ei Ging-Sou gorngv naaic, janx nyei waac nor heuc, maaih joux waac nor heuc omnipresence nor nyei. Naaic gorngv taux Tin-Hungh yiem norm dorngx duqv nyei. Mbuo baamh mienh mv haih, mv baac Tin-Hungh haih nyei oc. Liuz, mbuo nyei buonc, mbuo oix Tin-Hungh a'hneiv mbuo nor, mbuo maaih sienx fim oc, mbuo gengh sienx dingc Tin-Hungh naaic, ninh za'gengh maaih nyei. Weic zuqc mbuo mangc baamh gen, mangc lungh, mangc ndau, mangc koiv, aengx caux mbuo mangc Ging-Sou nuqv mbuox mbuo. Ging-Sou yiem wuov hnangv jangx doqc wuov oc, Lomaa Sou da'yietv zaang 20 yiemc gorngv, mangc deix Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Se gorngv mbuo mangc deix, mangc deix zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv gaux bun mbuo dingc hnyouv nor, mbuo doqc Ging-Sou. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau ni, zinh ndaangc yiem gorn nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau. Liuz aengx Singx Nzung Sou nuqv bun mbuo mangc, mangc lungh zaangc wuov deix nyungc horngh naaic benx Tin-Hungh njang-laangc ni. Deix mba'hnoi hnoi, deix hleix, deix hlaax, camv gorx oc, ziex billion nyei. Njaaux njaaux lungh muonz zanc mangc. Mbuo yiem naaiv mungv fai yiem domh dorngx nor mbuo mv nangc mangc naaic, mv baac mbuo yiem fiuv-dorngx nor mbuo mangc fai guaix lungh lungh muonz zanc njaaux njaaux nyei oc. Zinh ndaangc naaic mbuo zungv mv zuqc longc wuov dang yangh jauv zeiv. Hlaax njang ziux jienv mbuo yangh jauv mingh duqv nyei oc. Deix yietc zungv naaic benx Tin-Hungh nyei zeix daaih nyei oc, njang-laangc yiem guaix lungh ziux njiec. Mbuo buatc liuz mv deix mv gaux nor, mbuo mangc Ging-Sou. Dongh mv deix liuz, bun mbuo maaih nzoih zorng-zengx gorngv Tin-Hungh naaic zien-zien maaih nyei, ninh yiem nyei, zinh ndaangc ih zanc nqa'haav hingv ninh mv goiv yienc. Gorngv taux sienx fim se dongh nyungc sienx fim oc. Hnangv naaic, liuz mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, mbuo gorngv loz ziouc gauh camv deix gorngv taux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh hnyouv longx haic nyei, ninh hnyouv jangv haic, ninh mv la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic nyei. Ninh zungv maaih ziangx zingh nyeic ei naaiv yiemc Ging-Sou gorngv oc. Mbuo sienx naaic nyei fai mv sienx nyei? Bun mbuo Se gorngv maaih hnyouv oix fu-sux fai zoux Tin-Hungh gong mienh, bun mbuo hnyouv namx nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaih zingh nyeic bun mbuo nyei. Zoux weic bun mienh nor, mienh bun zingh nyeic oc, gift fai reward fai bun da'nqaang, payback oc. Mv baac Tin-Hungh nyei naaic mv hnangv nor. Mbuo mangc deix taux naaiv Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo nyei. Bun mbuo mangc da'nqaang hnangv jangx gorngv taux naaic, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic hlo jiex oc. Ninh maaih zingh nyeic wuov longx jiex bun mbuo, jiex ndaangc mbuo oc. Bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei, mbuo duqv nyei zingh nyeic hlo jiex se dongh mbuo sienx Ziouv Yesu duqv nyei. Fai gorngv taux yietc liuz nyei maengc oc. Gorngv taux yietc liuz nyei maengc, liuz mbuo duqv nyei Tin-Hungh fuqv, Tin-Hungh bun mbuo maaih orn-lorqc, maaih qaqv yiem aqc nyei ziangh hoc. Liuz Tin-Hungh aengx bun mbuo nyei zingh nyeic nqa'haav hingv wuov deix. Ih zanc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, Tin-Hungh beu jienv mbuo. Mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo mv nzauh camv, mv hnamv camv weic baamh gen oc, weic zuqc maaih Tin-Hungh beu jienv nyei. Dongh naaiv, mbuo mangc taux wuov, dongh wuov zingh nyeic dongh mbuo mangc deix taux wuov, da'yietv mangc deix taux wuov, maaih sienx fim nyei mienh nyei nyungc zeiv oc. Maaih sienx fim nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou naaic camv gorngv mbuo maiv coqc, mv baac mbuo mangc deix maaih sienx fim nyei mienh nyei nyungc zeiv liuz dangh mbuo daaih gorngv wuov Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo nyei. Mbuo mangc da'nqaang oc. Maaih sienx fim nyei mienh nyungc zeiv. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc dauh dauh yiem Ging-Sou gorngv taux Aa^mben, Abel. Aa^mben fongc horc gauh longx Kaa^in, weic zuqc ninh maaih sienx fim oc. Ging-Sou gorngv ninh bun Tin-Hungh doix Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei. Ninh muangx waac ei jienv zoux, mv zeiz la'guaih zoux nyei. Ging-Sou ninh mv gorngv muonc, mv baac mbuo mangc ninh nyei, douc Ging-Sou gorngv taux Aa^mben fongc horc gauh longx Kaa^in nyei, liuz Tin-Hungh a'hneiv zipv ninh nyei fongc horc. Ninh fongc horc longx jiex nyungc oc, benx saeng-kuv maaih maengc maaih nziaamv nyei. Dongh Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei, ninh longc longx jiex nyungc fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv naaic se gorngv Aa^mben fongc horc nyei gauh longx Kaa^in nyei oc. Kaa^in fongc horc nyei la'guaih zoux nyei, mv ei Tin-Hungh mbuox ninh. Oix zuqc zoux se zoux dangh, oix zuqc bun se bun. Hnangv nor nyei. Mv zeiz za'gengh yiem hnyouv naaic buangv hnyouv buangv eix nyei, yie oix bun Tin-Hungh dongh longx jiex nyungc. Mbuo baamh mienh maaih deix nor, ninh mbuo gorngv, yie bun mienh nyei ga'naaiv nor, yie zuqc bun gauh longx zeiv. Yie mv haih bun wuov, dongh yie mv longc fai mv yaauc nyungc. Dongh nyungc mienh nor, hnangv deix wuov Aa^mben oc, zeiz hnangv. Mv baac aengx maaih nyungc mienh gorngv, ei, deix naaiv yie mv longc, yie bun mienh aqv. Naaiv mv yaauc, yie ganh yie mv longc. Bun mienh jomc mienh fai nyungc naaic hnangv deix wuov Kaa^in nyei hnyouv nor. Yie sienx gorngv mbuo gauh camv nor, mbuo nzengc mbuo bun ga'naaiv mienh nor, mbuo bun gauh longx oc. Hnangv wuov Aa^mben nor. Mbuo mangc deix naaiv sienx fim, maaih sienx fim nyungc zeiv mienh naaiv. Liuz mbuo mangc taux wuov Enokv oc, Ging-Sou gorngv Enokv naaic ninh maaih sienx fim liuz aeqv, ninh ziang naaic faaux tin-dorngh mi'aqv nor, ninh mv zuqc daic naaic gorngv. Yiem naaiv Ging-Sou buatc Enokv naaic, dongh wuov mv zuqc daic oc, ziang naaic faaux tin-dorngh. mv zuqc siouc kouv hnangv ga'hlen mienh. Liuz mbuo mangc taux Noyaa, Noyaa maaih sienx fim ninh gapv nzangv. Noyaa gapv nzangv norm ziangh hoc se gorngv mbuo zaah mangc taux norm ziangh hoc naaic, mv maaih duih mbiungc, mv maaih yiem guaic duih mbiungc njiec naaic mv maaih. Liuz Tin-Hungh mbuox Noyaa, oix maaih mbiungc-suiv yiemx naaiv lungh ndiev oc, meih oix zuqc gapv nzangv. Noyaa mingh zunh mbuox mienh nor, mienh jietv ninh nor, duih mbiungc mv haiz jiex joux waac nyei. Hnangv nor haih maaih duih mbiungc mv buatc jiex. Mbiungc-suiv, wuom-suiv maaih nyei, yiem ga'ndiev cuotv oc, yiem ga'ndiev cuotv weic zuqc wuov ga'naaiv zuangx la'haaix zuqc maaih. Yiem guaic lungh duih mbiungc njiec naaic mv maaih jiex nyei, ndaangc mbiungc-suiv yiemx lungh ndiev naaic mv maaih. Mienh jietv Noyaa ga'naaiv hngongx, gorngv gapv nzangv jiex mbong-baengh fai nduov, duih mbiungc, mbiungc-suiv yiemx lungh ndiev, nduov Tin-Hungh mietc lungh ndiev nor, maiv dauh ganh muangx ninh nyei. Noyaa maaih sienx fim oc, ninh ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac, ninh zoux, ninh mv nzaeng, ninh mv doix-dekc, ninh mv ngopv oc. Mv maaih jiex mbiungc. Meih guaih heuc gapv nzangv jiex mbong, maiv hiuv eix leiz. Yie mingh mbuox mienh, mienh jietv yie hnangv, gorngv doqc, caux yie hnangv. Daaih Noyaa ga'naaiv hngongx, mv baac Noyaa ninh mv gorngv, meih mbuox yie, yie sienx gorngv za'gengh hnangv naaic, yie ei jienv zoux. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham oc, Apc^laa^ham maaih sienx fim. Tin-Hungh mbuox ninh, meih oix zuqc leih nqoi meih nyei muoz-doic cien-ceqv. Meih gunv mi'aqv, cuotv jauv, dorh jienv meih nyei ngongh maaz, saeng-kuv, meih nyei bou la'haaix mingh. Mingh suiv dorngx naaic aqc nyei. Mbuo mienh baamh mienh suiv dorngx naaic oc. Deix dien hnangv mbuo suiv yiem naaiv mingh maiv baac aqc oc. Ninh haiz yie mbuo mingh ndiev camp wuov, janx maiv sapv wuov bun nyei dorngx, bueix dorngx, yie mbuox ninh mbuo suiv nor, ninh mbuo mv kangv suiv. Ndongc naaic mv baac ninh mbuo mv kangv suiv, ninh gorngv, yie mv oix suiv naaic, heuc ganh deix suiv mv duqv, yie gorngv mv duqv lorqc. Za'gengh zuqc suiv aqv, yie gorngv zuqc suiv lorqc. Meih zuqc suiv mingh wuov, wuov dauh suiv mingh wuov, wuov dauh suiv mingh wuov nyei. Ninh mbuo gorngv gengh haiz youz daaih mv oix suiv, bienh ga'naaiv daaih an nzoih ni. Diqv dien ndongc naaic hungh hec mv baac suiv dorngx naaic aqc nyei. Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh, meih caux meih hmuangv doic, meih nyei bou, meih saeng-kuv nyungc mbenc nzoih mingh haaix ninh zungv hiuv. Meih mingh dongh wuov ndau-touv longx nyei oc, yie dingc daaih bun meih caux meih zeiv-fun wuov gunv mi'aqv. Dongh nyungc sienx fim nyei, Apc^laa^ham yaac duqv benx yietc dauh maaih sienx fim longx nyei nyungc zeiv oc. Janx waac gorngv heroes of faith. Mbuo mangc deix taux naaiv, gorngv da'nqaang taux wuov sienx fim wuov oc. Zien-zien maaih sienx fim nyei mienh yiem Tin-Hungh, haiz Tin-Hungh mbuox, Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh gorngv, mv maaih doix-dekc, mv maaih ngopv, mv maaih caengx, ei jienv zoux. Dongh nyungc naaiv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv oc. Yiem naaiv loz-ngaengc waac camv gorx, mbuo mangc da'baav hnangv. Ih zanc nyei ziangh hoc, ih zanc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mangc Ging-Sou hnangv nyei, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Ninh hnangv Aa^mben, Enokv, Noyaa, Apc^laa^ham nyei ziangh hoc aqv. Wuov zanc Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv. Ih zanc Tin-Hungh nyei Ging-Sou, Tin-Hungh Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac maaih Singx Lingh dorh, mv baac mbuo mv mangc buatc Singx Lingh. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nor nyei. Daaih dorngx hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, mbuox Noyaa, mbuox Enokv, mbuox Aa^mben mbuo, mbuo funx hnangv nor nyei. Ih zanc nzuonx zunv Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei lingc njaaux mbuo, kuinx mbuo, zorc mbuo. Dongh yie lorqc gorngv taux wuov, mbuo mienh mv maaih janx waac naaic, Bible naaic ninh maaih eix leiz longx nyei. Bun hnoi mbuo gorngv taux mbuo jangx duqv yaac Bible, B naaic stand for haaix nyungc? Basic, se hnangv. Jiex mingh I naaic ni div haaix nyungc? Instruction, benx njaaux oc. Jiex mingh aengx maaih norm B, haaix nyungc? Before, se hnangv. Basic instruction before, L, leave, cuotv wuov. E ni haaix nyungc? The earth, norm baamh gen naaiv. Basic instruction before you leave the world. Tin-Hungh nyei waac bun njiec daaih njaaux ndaangc mbuo cuotv norm baamh gen liuz nqa'haav hingv maaih norm hnoi Tin-Hungh siemv zuiz naaic, meih maiv dorngc jaiv sin nyei. Meih maiv excuse nyei, gorngv yie mv hiuv meih nyei waac naaic. Mbuo mienh waac mv haih faan, mbuo janx naaic faan, suqv nangv daaih naaic, maaih leiz longx nyei oc. Benx yietc buonv sou oc, benx yietc buonv sou-guv fai mbuo gorngv benx yietc buonv sou. Tin-Hungh nyei waac njaaux ndaangc meih caux yie. Weic zuqc maaih norm hnoi mbuo cuotv naaiv baamh gen nor nyei, taux wuov norm hnoi Tin-Hungh siemv zuiz nyei dingc, Tin-Hungh dingc wuov, heuc wuov white throne, norm ziouc naaic, lungh ndiev mienh naaic ginx dauh naaic, oix zuqc yaac naaic jiex nyei. Tin-Hungh siemv nqa'haav laaix wuov nzunc, benx nqa'haav laaix wuov nzunc oc. Haaix dauh yietc liuz duqv caux Tin-Hungh yiem, duqv yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Haaix dauh nduov Tin-Hungh mv longc, mv duqv caux Tin-Hungh yiem, oix zuqc yiem wuov norm the lake of fire, wuov norm deic-kuaaiv wuov. Tin-Hungh Ging-Sou njaaux ndaangc bun mbuo taux norm hnoi naaic mbuo mv haih gorngv jienv sin waac nyei. Mv haih gorngv, o, yie mv hiuv. Naaic mbuo mv haih gorngv naaic nyei. Ok, hnangv naaiv ih zanc mbuo longc deix ziangh hoc mangc taux nduov Tin-Hungh gorngv taux, yiem naaiv gorngv taux da'nyeic nyungc wuov gorngv taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic oc. Sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun nyei. Aengx mv deix se nduov mbuo gorngv taux ih zanc nyei ziangh hoc mbuo duqv zuiv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh beu jienv mbuo, mbuo maaih orn-lorqc nyei. Aengx mbuo duqv sienx Tin-Hungh naaic benx nduov longx jiex nyungc. Mv baac mangc naaiv buatc naaiv mv baac mbuo, ok, mbuo mangc naaiv, maiv ziouc faan benx mienh waac, mv baac mangc taux naaiv janx naaiv camv haic orqc, camv haic. Mbuo gorngv taux nqa'haav hingv nyei zingh nyeic, janx waac heuc reward fai benx zingh nyeic naaiv, wuov dongh Tin-Hungh oix winh bun mbuo nyei. Tin-Hungh oix winh bun mbuo fai Tin-Hungh bun mbuo nyei, weic zuqc mbuo zoux longx korv-lienh mienh, tengx mienh jomc mienh, fai baengh fim nyei bun ndortv naanc nyei mienh, mienh jomc mienh. Mbuo yiem naaiv America deic-bung nor, mbuo maaih wuov social service oc, tengx mienh jomc mienh nyei dorngx. Mv baac ganh ziex norm deic-bung naaic maiv maaih naaic nyei. Maiv maaih naaic. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo buatc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, siangx bun Yesu daaih daic div mbuo zuiz. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux liuz, nqa'haav hingv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo buatc Tin-Hungh naaic longx haic bun mbuo, mbuo dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc mienh, mbuo korv-lienh mienh, tengx mienh. Dongh nyungc naaiv benx yietc nyungc zingh nyeic nyei. Hnangv naaic bun mbuo, se gorngv mbuo duqv qangx tengx mienh nor, mbuo gunv tengx, dongh mv haih bun da'nqaang wuov deix wuov, dongh deix, dongh haih bun da'nqaang wuov deix wuov, yie bun meih deix, meih bun da'nqaang, nyungc naaic tiuv hnangv orqc. Mv baac Ging-Sou gorngv nyungc naaiv, ninh tengx naaic ninh mv korv-fiqv aqv. Buatc dauh mienh norm ziangh hoc qiemx zuqc gengh tengx. Dongh nyungc naaiv benx wuov korv-lienh, hnyouv longx. Naaiv benx yietc nyungc zingh nyeic Tin-Hungh oix winh bun da'nqaang. Liuz jiex mingh da'nyeic nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun nyei se ei mbuo zoux nyei nor. Ei mbuo zoux nyei longx fai ciouv, yaauc fai waaic fai, nyungc naaiv ei gorqv-mienh zoux nyei. Meih zoux longx duqv longx da'nqaang, zoux waaic duqv waaic da'nqaang fai? Ei gorqv-mienh zoux nyei oc. Mbuo mangc mv deix Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo doqc naaic. Liuz jiex mingh wuov gorngv taux zingh nyeic nyungc benx wuov Janx-waac heuc wuov reward, mbuo heuc zingh nyeic fai gift naaic. Liuz mbuo mangc, se gorngv mbuo mangc wuov Lomaa Sou wuov, 6 zaang 23 yiemc gorngv taux zuiz nyei gong-zinh se bun mienh oix zuqc daic nor zeiv. Mv baac Tin-Hungh bun nyei se yietc liuz nyei maengc nor oc. Dongh norm zingh nyeic naaiv longx jiex, mv maaih haaix nyungc gauh longx naaiv nyei. A'jang mbuo gorngv wuov deix wuov zoux longx nyei zingh nyeic oc, maaih nyungc, da'nyeic nyungc, ei mbuo zoux nyei sic nyei zingh nyeic. Mv baac aengx gauh longx jiex se Tin-Hungh bun nyei yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic nyei, eternal life, yietc liuz nyei maengc weic zuqc yiem Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu, dongh mv deix naaiv, mv maaih haaix nyungc gauh longx naaiv oc. Tin-Hungh bun nyei yietc liuz maengc naaiv. Jiex mingh maaih nyungc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic naaic, mbuo zungv maiv maaih waac gorngv duqv taux. Se yietc liuz nyei maengc, mv maaih waac, mbuo mv maaih waac haih gorngv duqv taux nyei. Dongh nyungc zingh nyeic. Jiex mingh mbuo buatc taux maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic, se weic mbuo sienx Ziouv Yesu. Weic mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo baeqc duqv Tin-Hungh bun nyei yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic nyei. Dongh mv deix naaiv, mv zeiz mbuo zoux kuv sic, mv zeiz mbuo zoux longx bun mienh, mv baac weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu liuz Tin-Hungh bun mbuo nyungc zingh nyeic naaiv benx yietc liuz nyei maengc nyei zingh nyeic. Gorngv Ging-Sou gorngv maiv maaih waac haih gorngv duqv taux. Se gorngv mbuo aengx mangc yiem wuov Yo^han Sou wuov, nor ninh aengx gorngv daaih gauh longx deix. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se dongh wuov maaih Yesu nyei mienh wuov deix duqv norm zingh nyeic se liuz nyei maengc oc. Haaix dauh mv longc Ziouv Yesu, mv maaih Ziouv Yesu, ninh mv maaih liuz nyei maengc. Liuz mbuo mangc, se gorngv mbuo mangc wuov Laauc Yaangh Sou wuov oc, Laauc Yaangh Sou gorngv taux nqa'haav hingv nyei zingh nyeic se duqv mingh taux tin-dorngh nyei ziangh hoc naaic, dongh wuov Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zioux mienh wuov oc, ninh curse naaic mv maaz nyei, Tin-Hungh zorqv mi'aqv nyei. Mbuo duqv, mbuo baeqc baeqc duqv yiem tin-dorngh. Mbuo baeqc baeqc duqv yiem tin-dorngh weic mbuo sienx caux Tin-Hungh oc. Mbuo duqv yiem Tin-Hungh guoqv, dongh norm zingh nyeic. Tin-Hungh nyei guoqv se mbuo duqv caux Ziouv Yesu yiem. Liuz se gorngv mbuo doqc wuov, bun haaix mbuo doqc jiex nyei Laauc Yaangh Sou da'7 zaang wuov, se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou da'7 zaang, gorngv taux nqa'haav hingv oc, maanc guoqv maanc fingx mienh wuov, daaih gapv zunv yiem Tin-Hungh guoqv, dongh wuov sienx Ziouv Yesu nyei mienh nyei. Ninh mv zeiz gorngv taux maanc guoqv maanc fingx naaic, yiem naaiv lungh ndiev dauh dauh mv sienx yaac duqv mingh gapv naaic, mv zeiz. Ninh gorngv taux maanc guoqv maanc fingx se gorngv taux dongh wuov sienx Ziouv Yesu nyei mienh, multitude nor, janx waac gorngv, saauv mv sienx. Fin-mienh mbuox dongh wuov Yo^han, meih mangc gaax, mv deix maanc guoqv maanc fingx mienh daaih camv naaic, ninh mbuo yiem haaix daaih oc? Se gorngv mbuo doqc naaic, fin-mienh mbuox Yo^han gorngv, naaiv deix maanc guoqv maanc fingx nyei mienh se ninh mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh. mbuo nyei mauv, mbuo nyei sienx fim, mbuo benx yietc laanh yietc dauh dongh deix oc. Liuz cingx cuotv naaic, liuz mbuo mangc taux naaiv benx nqa'haav laai oc. Mv deix naaiv benx wuov nqa'haav hingv gorngv taux gift nor, mv baac naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux benx crown nor, benx ningv, hnangv nor nyei, benx zingh nyeic. Liuz se gorngv mbuo mangc naaiv nor, yiem da'yietv nyungc ningv, gorngv taux ziangh maengc nyei ningv, the crown of life. Se gorngv mbuo doqc naaiv, dongh mv deix naaiv, yiem gorn sienx taux setv mueiz, mv gunv maaih haaix nyungc kouv ndongc haaix, baac mbuo mv tuix bouc. Mv gunv zuqc hoic, mbuo yiem naaiv Meigaa deic-bung nor mbuo mv nangc bieqc hnyouv naaic lorqc, mv baac yiem wuov Janx-Kaeqv fai yiem ziex norm wuov Islamic nyei deic-bung naaic, weic laaix sienx fim oix zuqc daic nyei. Mienh zorqv mbuo nyei maengc oc. Dongh nyungc naaiv gorngv taux yietc liuz nyei maengc nyei ningv. Liuz jiex mingh maaih norm ningv se benx mv haih waaic nyei ningv oc. Dongh mv deix, dongh nyungc ningv naaiv bun taux dongh wuov mbuo haih gunv duqv mbuo ganh nyei mienh, gunv jienv mbuo ganh. Mv gunv maaih haaix dauh mingh, mbuo ganh yaac mingh nyei. Mv gunv maaih haaix dauh sienx, mbuo yaac sienx nyei. Mv gunv wuov baamh gen nyei jauv, ndongc haaix nyei mbiorngz mbuo, ndongc haaix nyei daaih zorqv mbuo, mv baac mbuo oix sienx longx nyei. Dongh nyungc naaiv benx self discipline caux perseverance oc. Ninh maaih nyungc ningv bun mbuo. Ninh jiex mingh nor ningv nyungc, the crown of glory, benx wuov sienx fim wuonv nyei oc. Mv norm ningv naaiv benx wuov, hnangv deix benx wuov zoux goux jiu-baang nyei mienh nyei ningv, benx bieiv zeiv fai lengc jeiv bun wuov goux longx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh nyei mienh, fai goux longx jiu-baang nyei mienh. Mv zeiz cuotv daaih zunh doz nduov meih, o, Tin-Hungh hnamv meih, kungx gorngv taux naaic hnangv oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih. Mv baac gaamv duqv zunh mbuox meih, meih nyei maengc yiem mv horpc nor, zuqc goiv, zuqc tiuv, zuqc zorc. Dongh nyungc zingh nyeic oc, benx wuov za'gengh longc hnyouv fu-sux fai goux longx ba'gi yungh nyei mienh nyei zingh nyeic. Maaih norm zingh nyeic gorngv taux longc hnyouv zuov jienv oix buatc Ziouv Yesu daaih nyungc mienh nyei. Ging hnyouv zuov jienv oc, ging hnyouv zuov jienv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, maaih norm hnoi Yesu daaih, mv baac ninh mv daaih naaiv, ninh zaux mv caaiv baamh gen, ninh taux gu'nguaaic mbuonx ndiev. Se gorngv mbuo doqc Matv^taai 24 wuov oc, mbuo buatc deix jauv, Tin-Hungh bun fin-mienh mingh biei bung lungh ndiev nyei gorqv fai corner oc, siou zunv dongh ging hnyouv zuov jienv ninh wuov deix mienh nor zeiv. Mbuo maaih nyungc hnyouv zuov jienv, yie oix zuov jienv Yesu daaih ging jienv hnyouv oc. Ging hnyouv zuov Yesu daaih nyei mienh, maaih haaix nyungc oix zoux horpc Tin-Hungh, maaih haaix nyungc oix zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, mbuo zoux nyungc oc. Dongh haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh ndortv hmien, ziqc zuiz Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh jiu-baang nyei, simv jienv mv zoux. Dongh nyungc zingh nyeic oc. Liuz maaih nyungc zingh nyeic gorngv taux dongh wuov kuv fienx jienh mingh mbuox mienh taux kuv fienx, tengx Yesu zoux zorng-zengx, dorh mienh nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, benx nyungc oc. Cuotv duqv nzuih, guaax hnyouv taux mv duqv njoux nyei mienh, liuz dorh ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc. Liuz nqa'haav laai benx wuov, naaiv yiem Ging-Sou ninh gorngv taux, mv gunv meih zoux diqv dienv faix nyei sic fai bun yietc jorqv wuom-namx dongh ndau ngorc jangx nqaatv, mv dauh mienh hopv, mv baac Tin-Hungh zungv la'kuqv. Se gorngv mbuo doqc Matv^taai 10 zaang 42 yiemc oc, Meih longc hnyouv zoux, meih korv-lienh, meih hnamv, meih funx daaih meih zoux dienv kuv sic hnangv, mv baac Tin-Hungh zungv la'kuqv nyei. Hnangv naaic mbuo mangc taux deix oc, nqa'haav hingv zingh nyeic, bun mbuo nzuqc zunv oc, bun mbuo da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, dieh nzunc mbuo mangc taux humility oc, zatv ganh nyei fiem-fingx, benx yietc nyungc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Dieh hnoi mbuo aengx mangc bieqc ganh nyungc. Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc haaix nor haih zoux bun Tin-Hungh, mbuo nyei fiem-fingx, dongh Tin-Hungh a'hneiv fiem-fingx, se sienx fim caux muangx waac. Bun mbuo mangc taux Aa^mben, bun mbuo mangc taux Noyaa, bun mbuo mangc taux Enokv, bun mbuo mangc taux Apc^laa^ham. Mv deix mienh naaiv, ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo muangx waac, ninh mbuo zoux nyei sic, bun mbuo zuotc. Mbuo yaac haih zoux duqv nyei mv zeiz? Ok, nor mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux liuz nor, mv baac wuov Melissa ni, dangh ninh cuotv ndaangc, mbuo tengx ninh daux gaux, ninh mv lauh zuqc mingh bun doctor zorc paaix ninh, ninh nyei wuov buonv-sin naaic kungx hlo jienv mingh hnangv nyei. Mv gunv ndongc haaix longc hnyouv wuov orn ndaaih fai oix bun ninh faix mv baac mv haih nyei. Doctor oix zuqc wuov maaih za'eix tengx ninh oc. Nor mbuo daux gaux liuz dangh ninh bieqc daaih nor mbuo jiu-baang juangc jienv tengx ninh daux gaux oc. La'luc sieqv wuov heuc Melissa oc. Ok, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dor-ziec meih. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih sienx fim, sienx Ziouv Yesu zeiz mbuo Njoux Ziouv, mv baac mbuoqc naaiv mv gaux, bun yie mbuo sienx dingc Tin-Hungh za'gengh maaih, Tin-Hungh za'gengh zien, zinh ndaangc ih zanc nqa'haav hingv za'gengh maaih nyei, mv tiuv mv goiv yienc. Bun yie mbuo sienx dingc Ziouv Tin-Hungh hnamv korv-lienh lungh ndiev maanc mienh, oix bun yie mbuo dauh dauh duqv benx meih fu'jueiv. Bun yie mbuo sienx dingc Tin-Hungh mbenc ziangx nyei zingh nyeic, ih zanc bun yie mbuo nyei, yaac maaih zuov jienv nqa'haav hingv gauh longx jienv jiex fai gauh longx jiex nyei. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo haih sienx dingc meih, mv dungx tuix bouc, yaac mv dungx bun baamh gen nyei haaix nyungc daaih zorqv yie mbuo cuotv, mv baac bun yie mbuo wuonv nyei yiem goiv mingh taux setv mueiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv ih hnoi mbuo duqv hoqc duqv doqc nyei Ging-Sou, liuz bun yie mbuo dieh nzunc aengx mbenc hnyouv mangc taux ganh nyungc daaih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei. O dor-ziec meih. Hnangv naaiv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ok, hnangv naaic mbuo daux gaux weic wuov Melissa meih faaux ndaangc.